Songon naung hupabotohon hami nangkiningan, manguduti ma muse barita sian Simalungun. Dung divaksin na parjolo di tanggal 1 bulan 2 na salpu, sude angka parhobas di Kabupaten Simalungun divaksin ma muse na paduahalihon di ari Senen tanggal 15 bulan na salpu di Puskesmas Pamatang Raya. Bupati Simalungun Amang JR Saragih mandok, lamu hot do pandirian ni nasida laho divaksin Covid paduahalihon, ala nunga hea nasida divaksin 14 ari na lewat. Di ulaon vaksinasi tahap 2 on, Amang JR Saragih ma muse jolma na jumolo disuntik vaksin. Dung i manguduti ma muse angka parhobas na asing. Di partingkian i, rade do Dokter Sandra Saragih gabe vaksinator, didongani angka petugas sian Dinas Kesehatan Kabupaten Simalungun. Di haroro ni vaksin on, hirim situtu do roha ni Amang JR Saragih, sai anggiat ma tutu marhite vaksin na dilehon ni pamarenta, boi humatop mago Covid-19 sian portibi on. Kita sekarang kalau ke mana-mana nggak perlu swab, cukup tunjukkan dengan hasil ini. Karena sudah ada surat dari kementerian, nah, ini kan sudah terdaftar. Nah, ini sudah terdaftar. Jadi kalau dulu kan kita ke mana-mana harus swab, ini tinggal tunjukkan ini aja, kita nggak perlu lagi lakukan swab. Siapa pun yang sudah divaksin pertama dan kedua. Nah, untuk itu, dan kita juga merasa nyaman, merasa nyaman. Walaupun tetap kita harus waspada, ya kan? Waspada itu bagaimana? Kita harus tetap menggunakan masker, jaga jarak. Karena apa? Kita harus mengakuin ya, karena kan belum semua, belum ada 30% pun, khususnya masyarakat di Simalungun ini yang sudah divaksin. Alai tung pe nunga divaksin, tong do dipaingot nasida saluhut angka masyarakat dohot naung disuntik vaksin, asa tongtong padalanhon protokol kesehatan, mamangke masker, mambasu tangan dohot manjaga jarak. Sian Simalungun, Toba TV mambaritahon.